wa Universities Academic Staff Union, kana UASU, ambaye nĩ kĩama kya kũtetea haki sya alimũ ma universities sya kĩsilikalĩ. Yes. So, UASU nĩ ngwatanĩo ya kũtetea mavata ma lecturers? Ĩĩ, ma public universities sya silikalĩ. Imanyĩsyo ila sya silikalĩ, ma university ma silikalĩ. Nĩsya ene nthĩ mamanyĩie kũpeti nati mayaĩsa ũkwatya UASU. So, UASU nĩ ngwatanĩo ya kũtetea mavata ma lecturers kana alimũ ma imanyĩsyo sya ĩũlũ universities ila nĩ sya silikalĩ syĩ syoka. Yu, kwamba ũtũelesya, yu mũkomete nĩkĩ, na mũyakoma kwa kĩlungu kĩasa? Asante Betty, lakini ĩla nambũlika wa kĩsomonĩ, nũndũ Kenya tũendeea kũombolesa, ai, kanĩnengane my condolences kwa Kenya onthe, na sana sana family ya Raila, nũndũ wa kũtiwa nĩ their family member. Na nĩtũũmũvoyea Ngai amũnenge vinya. Kwoou pole sana Kenyans, na pole kwa family na relatives ma amo Raila. Maũndũ ma kĩsomo, yu nĩtwavika the fifth week twĩ katika mũgomo. Twaetisye mũgomo nũndũ wa maũndũ atatũ. Ya mbee, twendaa kũĩvwa 2.7 billion, ambaye nĩ sya ila twĩtaa CBA kana tũsyĩtaa Collective Bargaining Agreement ya 2021, 2025. Maĩ na mbesa maĩlĩtwe ũtũĩva 2.7 billion. Mbesa isu syaĩlĩtwe kũĩvwa 1st June, 1st July, lakini malea kũtũĩva. Twathi kwa CES, maitwĩa nĩtũũmwĩva, nĩtũũmwĩva. Ya, twavika vandũ wethĩa no twĩtasya mũgomo. Kĩndũ kĩngĩ katika CBA ya 2017, 2021, nĩ maĩ na mbesa sitũ ambaye nĩ 7.9 billion matatũĩvĩte. Na CBA ya 2025, 2029, twaĩlĩtwe kwĩthĩa twa negotiate in January, lakini serikali wesa kwĩthĩa ndĩkwenda tũ negotiate. Kwoou asu nĩsyo demands twaĩ nasyo itatũ twĩtya mũgomo, lakini no ũseo kũtavya ene nthĩ kana item number one, ambaye nĩ kũĩvwa mbesa sya CBA ya 2021, 2025, ila nĩ 2.7 billion. Isu nĩmatũĩvie about 3 weeks ago, na twamelya. Na twakwata vinya yu twenda 7.9 billion, na twambĩe kũ negotiate CBA ya 2025, 2029. Yes. So nĩmwambie kũĩvwa ĩno 2.7? Yes. Lakini mwene ĩno 7.9? Ĩĩ, nũndũ yu nũĩsĩ ndawa ya deni ni kulipa. Nĩw'o. Na wĩna ndeni yakwa ndũmbĩva kadeni kaa kanini no ivanga kũtiwa na imbingĩ. Na kaa kanini ĩkeyo, kwoou twendaa mambĩĩsye kũĩvwa na ndeni ila ngũũ nasyo tũĩvwa. Yes. Nĩtwendete kwona serikali ĩthĩĩtye syĩkalo mũno, mũkekala nthĩ namo, na mũyũkĩla vo mũteeanĩe, mũyendeesya ona mũkomo vandũ va kũũngamya mũkomo ũsu. Ĩĩ, nĩ kĩtumi kana serikali ĩthĩĩtwe ĩimwĩthukĩĩsya ĩ kana yĩkwenda kwĩanĩsya CBA yenyu? Kĩndũ kya mbee, Betty, asante. Ithyĩ ta athũkũmi, ta maprofesa ma universities, silikalĩ ndwĩthĩaa ĩitũnenge attention. Kĩla ĩvinda tũyongelwa mĩsaala, nĩ lasima twĩ mũgomo. Lakini wasisya athũkũmi angĩ ma silikalĩ, mongelawa mũsaala mate na thĩna. Makwatanĩa mayongelwa mũsaala. Lakini ndĩsĩ silikalĩ yonaa ta tũtaĩlĩtwe kũĩvwa. Nũndũ kĩla ĩvinda twakwatanĩa ĩthĩaa nĩ lasima twĩ mũgomo. Last year, nĩtwaendete, tweetisye mĩgomo ĩlĩ. Ũmwe tweetisye September, na ũngĩ tweetie December. Na tweetasya nũndũ wa CBA ya 2021, 2025. Twooka twakwatanĩa na matwĩva mbesa nusu, na matwĩa isu ingĩ makũka kũtwĩva this year, lakini mayaaĩva. Kwoou, in short, kĩla ĩvinda twakwatanĩa na silikalĩ, yũkaa twakwatanĩa kwĩsa kwĩthĩa ndĩkwenda kũtimisa maũndũ ala twakwatanĩa. Na wĩsa kwĩthĩa yu ta maprofesa ma university, nĩ lasima twĩtye mũgomo nĩ kana tũkwate haki yitũ. As you have said, katika mũgomo nĩtwĩthĩĩtwe twĩ na syĩkalo tofauti. Twĩthĩĩtwe tũikomana na silikalĩ kũneenea maũndũ aa, lakini ũkwĩsa kwĩthĩa silikalĩ ndĩkwenda ũtwĩw'a. Na ũkwĩsa kwĩthĩa twaneena, ti ta makwĩthukĩĩsya manini demands sitũ, na ti ta makwenda kũĩva. Na twaamũĩte kana twĩsyoka kĩlasinĩ, vaka twĩvwe 7.9 syalika akauntinĩ sya our members, nĩyo twĩ call off the strike. Ĩtũnonĩ vana na kĩkalo kĩnaĩ vaa Masakũ. Na kĩkalo kyu kyovo, iso mwoneka mwombana Ilovi na mwalũlũmĩĩlya kana ithyĩ tũthi ũsyoka. Kĩ nĩwonany'o kana minista wa kĩsomo ndeũtwaa kĩo kyenyu kũya mbee ĩĩ, kana nĩ atongoi menyu, nĩkwĩtha nĩ organizing secretary, nĩkwatya we nũthũkũmĩte party yaku nesa. Ala me vaa ĩũlũ waku nĩmo matethĩĩtwe maitwaa kĩo kyenyu mbee kana vailye ata? Asante. Ta National Organizing Secretary, ninyie nĩ in charge ya mũgomo. Na nenda kũkũhakikishia kana university syonthe sikomete mũno. Na twaendeea kũkoma, tũirekesa kamba. Now, last week twokie vaa Masakũ on Thursday, twatinda vo Wednesday, Friday, Saturday na Sunday, ona tũyathi kanisanĩ. Twafomete nũndũ koti yaisye twĩke audit. Nũndũ PS maasya ve mbesa maĩvie. Na maasya mbesa ila twaĩlĩtwe kwĩthĩa tũĩtye nĩ 600 million. Yu koti yasya ĩtũke twĩke audit. Na twakomana vu Thursday na twa form subcommittee ĩsisye payroll sya ma universities syonthe. Nĩ kana ĩtũtavye mbesa isieviwe ndĩĩ. Na twambĩĩa kwĩka audit Thursday na Friday, Saturday na Sunday. Na committee ĩsu yeeka audit na yaandĩka report. Na tweeka audit twakunĩkĩla payroll, vai, twaandĩka report kwasya kana silikalĩ yaĩlĩtwe kũtũĩva 7.9 billion. Lakini Monday ĩsu, PS wa state nini ya higher education, Inyangala, atindie vaa Machakos. Ahakikisha kana andũ nini ma anene ma side ĩla mekaa kwa audit, mamea maikasaini report. Na Doctor Inyangala PS ahakikisha kana twinakwatanĩa. Yĩla twaendie kũ adopt report, malea kũsaini. Na malea kũsaini naitũ twaumaalũka. Ĩ, na twasyoka. Wasya kana mũkomo nũkũendeea until serikali ĩlete mbesa, na nũkwĩw'a ũndũ ĩthĩĩte yasya kana measya mayĩna mbesa. Nũona kana amanyĩw'a namo nĩmeũtiĩlwe ĩtina kana nĩ avinyĩĩe, ve ala maĩlĩte graduate this semester, na yu mai graduate, wona ata amanyĩw'a asu vethi ata? Nĩ kweli, ve amwe maĩlĩtwe kwĩka kũ graduate, na ĩla twĩka mĩgomo, anafunzi nĩmo methĩaa maitwĩka affected mũno. Na nĩnĩsĩ nũndũ o naitũ twĩ wanafunzi, twĩ na relatives me o kũu, nĩtwĩsĩ ndĩthĩaa ĩ easy time, nũndũ yu anafunzi metinda o kũkoma, nĩmakwĩva nyũmba, nĩkau makwĩva bills na mayũsoma, ti ũseo mũno. Lakini o namo nĩtũũmavoya matũelewe kana twĩ na haki sitũ, na silikalĩ nĩyo ĩlete kwĩthĩa ĩitimiza maũndũ ala tũkwatanĩe. Wanafunzi ĩkũmea matũũmĩĩsye o kidogo, twambe tũkwate haki itũ. Na twakwata haki itũ kuma kwa silikalĩ, tũkasyoka tũsomethye anafunzi. Kwoou momĩanĩsya naitũ, nĩtũkũelewa, it's not easy, lakini poleni, matũũmĩĩsye. Nĩmo ma professor ma ũnĩ, kwoou matũnengee time tũmasovesye nzĩa nzeo. Okay, nĩmanatĩsĩte, amanyĩw'a asu manatĩsĩte kũkwatĩanĩa nenyu nthĩnĩ wa mũkomo, ndĩsĩ manakwatĩanĩa nenyu mamũtetheesye kũsukumĩa serikali, kana manakomaa mayenda mũsyoke, measya nĩmeũkoma mayenda mũsyoke masukulunĩ, kĩu nakyo wĩkyosa ata? Nĩkw'o nĩmelĩte kũkwatĩanĩa nenyu mĩkomonĩ? Well, vo universities kidogo ta University Nairobi, students nĩmana demonstrate, I think nĩ Monday, nĩ Tuesday actually. Na university ingĩ vo students matishĩte kũgoma. Na kĩoo nũndũ yu nũse, ethĩa silikalĩ ndĩkũtũĩva tũsyoka ũmasomethya. Silikalĩ nĩyaĩlĩtwe kwĩthĩa ĩtũshughulikia nĩ kana twamasomethye. Na nĩ constitutional right yoo kũ demonstrate nĩ kana makwate haki yoo. However, ithyĩ o naitũ tũikomea o the same silikalĩ, kwoou ithyĩ twĩtie haki itũ, namo metie haki yoo. Lakini ningĩ ti lasima moke matũtetheesye, na tũikwenda matũtetheesye, lakini kamendee metie haki yoo. Nũndũ ningĩ nĩmaĩlĩtwe kwĩthĩa maisomethw'a, nũndũ nĩmotũmĩa their resources, na mekalĩte kumana. Ũu nĩmaĩlĩtwe push serikali nĩ kana serikali ĩkamew'a. Lakini ithyĩ tũikwenda wanafunzi, we are able, no tũtonye ũsukuma serikali kĩvyetu. Lakini nao ningĩ onao mai na haki syoo. Kũu makesa kwĩthĩa ningĩ nĩmakũũmĩa, me na haki ya kũdemand nĩ kana silikalĩ ĩmew'e. Wasya kana inyw'ĩ mwenda kwongelwa mĩsala kana angĩ mokwambatw'a ndĩve, yĩthaa yĩ lasima mũthi mũkomonĩ, namo athũkũmi angĩ ma serikali menda mongelawa mĩsala ona mataendete mũkomo. Ũu nĩ kwonany'a kana serikali ĩnengete yanya ya mbee imanyĩsyo sya ĩũlũ, kana inyw'ĩ ta ma lecturers maimũnengete yanya ya mbee, kana ndaĩa no nini? Yes, twonaa taw'o nũndũ ona wasisya funding, nũndũ thĩna mwingĩ oyu, Betty, ũkasisya nesa nĩ kana kĩsomo kya ĩũlũ kana kya university nĩ ta kĩko collapse. In fact, nĩ kĩ collapsĩte vyũ. Nũndũ silikalĩ ndĩthĩaa ĩinengane mbesa ũndũ vaĩlĩtwe. Yaina kũaa mbesa, ndĩnenganae mbesa mũno kwa universities. Nĩwonaa university mbingĩ sya silikalĩ yu syĩ na thĩna mũno wa kĩ finances. Na I think thĩna ũla wĩvo, silikalĩ nĩyaĩlĩtwe kwĩthĩa ĩkĩa maanani, you know, kĩsomo kya university. Nũndũ ona yoka kwa kũnengane mbesa na kwa kwĩkĩa maanani, silikalĩ isisasya o nini kĩsomo kya primary na secondary. Lakini kyoka kya university ti ta silikalĩ ndĩthĩaa ĩkĩa maanani mũno, na nĩyo twĩ na mathĩna mengĩ kwa university sector. Yu ona university mbingĩ ũkwĩsa kwĩthĩa ona kando na mĩsala yitũ, ĩla twĩtaa third party deductions syĩvawa, ũkwĩsa kwĩthĩa ethĩa wĩna bank loan, pengine university nĩkũtĩla lakini ndĩkũĩva bank yaku. Ũkwĩsa kwĩthĩa ona no ũke ũkatavĩwa syĩndũ ta sacco matũtila maĩva, medical care, ũkwĩsa kwĩthĩa ona maprofesa maingĩ mawa maina medical care matonya kũthi kũitwa like any other public workers. Ũkwĩsa kwĩthĩa nũndũ wa silikalĩ kwĩthĩa ti ta yĩkĩte maanani, vethĩaa vena thĩna ũsu. Na sana sana, I think the current leaders twĩ namo, kwa ala mongamĩe kĩsomo kwa silikalĩ, CS Ogamba na PS Inyangala, in our view, nao nĩsũanĩa ti ta motonya wĩa nesa. We are, ta union, nĩtũdilĩte na several CS na PS, but I think kwa my own assessment, these are the worst we've ever had. Okay. So, wenda ũndavya kana in a way or another, wenda ũmbĩa kana mũvĩa wa kĩsomo ungu wa serikali ya Kenya Kwanza wĩona nĩvalũkĩte? I think tũineena ũla w'o nĩ kana silikalĩ nĩyananga kĩsomo zaidi. Well, ĩneethĩie o kĩte kĩseo, lakini vandũ va kũimprove, I think meendeesye kũmĩtw'ĩkĩthya worse. Kĩndũ kya mbee nũlikana funding. Mokie methĩa funding twetaa DUC. Differentiated unit cost. Ĩsu nĩyo model ĩla ya fund ya university. Na mooka maumia model ĩsu meekĩa model ĩngĩ ya imbya, ambayo yu kana kakatw'ĩka categorize kũlingana na vala kaumĩte. Na yu ve syana sya band 1, ve syana sya band 2, ve syana sya band 3, syana sya band 5. Kwa hiyo no ũtembete university, kĩla mũndũ nũkũmanya ethĩa aumĩte family ĩte na uwezo, kana ethĩa aumĩte family nzeo. And you see, that is not good. Kĩsomonĩ twaĩlĩte kwĩthĩ nĩ equalize. Twalika kĩlasinĩ ithyonthe, we are the same. Na yu kwĩsa kwĩthĩa syana ila syumĩte family mate na uwezo, ve courses oyu matasoma. Courses ta medicine, course ta engineering. Ũkwĩsa kwĩthĩa ethĩa umĩte family ĩteweza, ona ethĩa wĩ mwĩ vyũ kana kana kaa nĩkavĩtĩte nesa, kaithi kwĩka course isu, nũndũ course isu syĩvo mbesa mbingĩ. Lakini model ĩla yaĩ ya mbee, syana syonthe syathi university syevaa the same fees, 16,000. Yu wa kana kaku ona katw'ĩka admitted kũsoma medicine, kana kũsoma walimũ, kana kũsomea anything, ethĩa no mĩao, wevaa 16,000. Yu kwĩsa kwĩthĩa courses sya university, syana syanyuvaa kũlingana na ũndũ ivĩtĩte. Lakini the new model ĩla yeetiwe nĩ silikalĩ ya Kenya Kwanza, yu kana kenyuva course kũlingana na uwezo wa family. Nũndũ ona ethĩa nũvĩtĩte kwĩ kũsomea ũtakitali, yu kosi ĩsu yenda wĩthĩe wĩna silingi mbingĩ mũno, 200,000, 300,000. Kwĩsa kwĩthĩa ethĩa mũsyai waku ndaweza. Wĩya mũsyai, well, nĩtw'e kwĩka kosi ya ũndakitali, lakini ndwĩ na uwezo. Kũka no ũsyoka kosi o kanini kala kena, you know, ndakũĩva mbesa mbingĩ. Kĩu nĩ example ĩmwe ya kwonany'a ũndũ silikalĩ yanangĩte kĩsomo. Na yu woka kwa CBA kũĩva athũkũmi, alimũ, ĩthĩ ma lecturers, ma professor. Ũkwĩsa kwĩthĩa tũikũĩva ũndũ kwaĩlĩtwe. Universities mbingĩ syĩthĩĩtwe siselesya mĩsaala. Wĩsa kwĩthĩa ona mĩsaala universities tũĩvawa ta taliki 10, 15. Na wasisya athũkũmi angĩ ma silikalĩ mevawa mĩsaala o tene. Ala motwĩ vamwe meviwe syo tene. Lakini ũkwĩsa kwĩthĩa kwitũ mĩsaala nĩkũselewa mũno. Na sana sana ma CBA isu tũsainĩaa namo. Ũkwĩsa kwĩthĩa nũndũ collective bargaining agreement, mbee twasainĩaa ya myaka 2, myaka 2. Lakini after the new constitution ya 2010, na ĩla SRC yookie, yongela myaka, kwatw'ĩka tũkanegotiate myaka 4, myaka 4. Kwoou twambĩĩa kũnegotiate CBA ya 2013, 2017, ĩsu mevo nesa ona kau no twaendie mũgomo. Ya 2017, 2021, nĩyo twaendee mũgomo nũndũ ndĩaaĩvwa mbesa syonthe. Ya 2021, 2025 noyo twĩ na mũgomo. Na ya 25, 29 noyo nayo tũkwĩtya twĩkĩa. Kwoou wasisya CBA isu syĩvĩtĩte syonthe, syonthe syĩ na mathĩna. Vai ĩla ambae nĩĩvawa nesa, twekala nthĩ na silikalĩ twakwatanĩa mayũka mairũka, na ũkwĩsa kwĩthĩa maikwĩva ũndũ kwaĩlĩtwe. Kwoou ndisiũngĩa ĩkũlyo yaku. Woni wakwa kana woni witũ nĩ kana silikalĩ ĩvo ndĩkwĩkĩa maanani kĩsomo kya universities. Na kwĩna mathĩna mengĩ kwa universities, ambae silikalĩ nĩyaĩlĩtwe kwĩthĩa ĩisisya ũndũ maĩlĩtwe kwĩthĩa ĩ resolve. Wĩsĩ nĩnasenga nũndũ etha funding ya oyu yĩna limitations. Mũndũ onetha ũvĩtĩte na e syana ata na ũndũ wĩna ũkwati mũnini ndwamba ĩka course ĩla ũkwenda. Okay. 7.9 nĩ billion ino mũtaĩte. Nĩ mĩsaala kana nĩsyo mũtũmĩaa kũthũkũmĩthya kana kũtwaĩĩsya maũndũ ma masomo nthĩnĩ wa universities? Asante. 7.9 billion tũkũdai syĩtwa nĩ arrears. Okay. Nũndũ CBA ya 2017, 2029, twokie twamĩnegotiate 2019. Na ndwona ĩlĩtwe kũtw'ĩka implemented 1st July 2017. Kũmoka mwanegotiate CBA ĩ late nũndũ wa kũmĩ backdate. Yu ethĩa mwanegotiate kana mũsaala waku kuma 1st July 2017, elĩtwe kwĩthĩa twasye 200,000. Na yu mwakwata nĩ 2017. Yu twĩthĩa tũmĩ backdate. Tũkwasya yu 1st July 2017, weviwe mbesa siana. Pengine wevawa 150, lakini waĩlĩtwe kwĩthĩa wevawa 200, which means vu nĩ wĩna arrears sya 50,000. Ithyĩ so tũlatala tũitala kuma 1st July 2017 to 2019. Nĩ mbesa siana waĩlĩtwe kwĩthĩa wevawa na ũtaaĩvwa. That is, isu twĩtaa arrears. Okay. And tũsisya tofauti ya mbesa ila waĩlĩtwe kwĩthĩa wevawa na the actuals ila wevawa. Kwoou 7.9 billion nĩ arrears, mbesa ila twaĩlĩtwe kũĩvwa, lakini tũtaaĩvwa. Okay. Yes, katika nyongeza ya mũsaala ũla twokie twa negotiate. Wasya CBA no mũsaini for how long? 4 years. 4 years. Nũkwona ve vata wa kwĩkwa review, mũkasyokela ya ya tene? Sorry, say it again. Nũkwona ve vata wa kwĩkwa review, mũkasyokela ya tene ya 2 years? Well, nũsĩ yu silikalĩ nditamaina, lakini ona ya 2 years ĩkethĩa na thĩna. Nĩnoewie silikalĩ ĩ propose kana nĩtwaĩlĩtwe kũsyoka ya 2 years. Ona twasyoka ya 2 years, nũndũ ke thĩna ũla wĩthĩaa vo nĩ kana twoka twakwatanĩa na silikalĩ. Ethĩa twakwatanĩa mwaka ũkĩte mwaĩlĩtwe ũtwĩva mbesa ii. Matukũ asu twew'anĩte mavika silikalĩ ũkwĩsa kwĩthĩa ndĩkwĩka, ndĩkũĩva. Lakini ona sana sana nĩtegemeaa uongozi ũla twĩ naw'o katika the mother ministry. Ũkalilikana mandakĩtalĩ manaĩ na mĩgomo mũno. Na ĩla manokie makwata a new CS, ndikwenda ũmũeta nũndũ ona mawonzu make. Ĩla manokie makwata a new CS, CS ũsu hakikisha kana nĩwaatĩĩa mũvaka mandakĩtalĩ mevwa arrears syonthe ila maĩ nasyo. O naitũ tũexpectia CS Ogamba ooka, nake atwatie nĩ kana ahakikishe kana ĩtwevwa mĩsala yitũ na PS Inyangala. Lakini kwa woni witũ, kisuizi kikubwa nĩ PS Inyangala. No, to be honest, twonaa kana nĩ arrogant in a way. Nĩyo naumie Ilovi oka nginya vaa Masakũ, nĩ kana oke ũsambaratisha audit ĩla tũnendeeaa nayo. Kwoou twona Inyangala nũtw'ĩkĩ nĩ kisuizi kikubwa sana, na ĩla tũkuma ĩla twambĩĩe kũgoma wĩa, twĩ katika week 5. Lakini vai mũndũ waatwĩtwa, na silikalĩ ndyaatwĩta, you know, CS na PS akatwĩta ovisinĩ kwake akatũkũlya thĩna nĩ va wĩ. Nũkwĩsa kwĩthĩa ti ta makwenda kũelewa. Methukĩĩsye o side ĩmwe ya ma vice chancellors, lakini ũkwĩsa kwĩthĩa ithyĩ ta viongozi ma maprofesa maikwenda ũtwĩthukĩĩsya. Nĩvanonekie clips sya amwe ma malecturer, wesethĩa moneka ti ta mwĩ serious, amwe manonekaa nĩ mekĩte ndera, maisũnga, wesethĩa ti ta me serious. No ta makwenda mwĩkange mbeange. Asante Betty. Asu kwanza nĩmo me serious mũno. Those are the most serious. Nũndũ yu wĩ report wĩanĩ na ndũthũkũma. So to find something to do. Amwe methaũka football, angĩ makaina kũ dance, you know. No kĩndũ kya kũ pass time, nũndũ yu twĩ report wĩanĩ na tũiũthũkũma. Na yu vandũ va kwĩkala ũtwilye nthĩ twaneena, twanwa, tũikĩa ndera, tũyambĩĩa kũsũnga, angĩ mayambĩĩa ũthaũka football, tũyambĩĩa kĩndũ kya kũ pass time. Na tũendee kũ pass time, kũthaũka football mpaka twĩvwe 7.9. Tũyũsyoka kĩlasinĩ. Kũu vai mũchezo. Vai mũchezo kabisa. This time round, tũamwĩte mũvaka the 7.9 sitũmwe kwa akaunti-inĩ sya our members. Na ethĩa maikũtũma, ona ethĩa no next year bado tutaendelea. Ve ĩvinda, I think, 2006, twendie mũgomo for 9 months. Na twĩ ready kũthi for even more. Yes. Okay, ũtonya kwĩa ata serikali ĩũlũ wa funding ĩno ya amanyĩw'a, nũndũ nĩnona ta ĩkũvinyĩĩa mũno amanyĩw'a, na asyai nĩmatonya ũtũlĩka ngoo makasya, na mwana wakwa namwĩvĩa visi ata sya kũtatĩa onavĩta ata ĩ, na ndakasomea ũtakĩtalĩ, na ndakasomea kĩna nĩkwĩthĩwa ndina ũtonyi. Nĩ ũtonya kũtavya serikali ata? Silikalĩ yaĩlĩtwe kwĩthukĩĩsya mwene nthĩ, ene nthĩ nũndũ nĩtũvoicĩte our concern. Ta union nĩtwaneenia silikalĩ. Onakwa nĩthĩte kwa media mara kadhaa ndineena ũndũ model ĩĩ kũpress ĩte nzeo, ũndũ ĩtothũkũma nesa. Ona kwitũ ta ma lecturers, ta ma professor, ivokĩte ũkesa kwĩthĩa model ĩla ĩkwambĩĩa kũ run during the university, mũsaala witũ tũkevawa kuma kwa fees ya wanafunzi. Na tũikũlya silikalĩ tũtonya kũĩvwa ata na fees ya wanafunzi, nũndũ ithyĩ tũi athũkũmi ma wanafunzi, twĩ athũkũmi ma silikalĩ, na twaĩlĩtwe kũĩvwa na mũsaala wa silikalĩ. Ta ma sukulu ma secondary, syana isyĩvaa fees, lakini alimũ maivawa na fees ila syana syĩvaa, mevawa nĩ silikalĩ. Kwoou this new model, maprofesa taitũ tũkevawa nĩ fees ila syana sikũĩva. Na itũikũlya ĩla wanafunzi makeema kũĩva fees, tũkeeka ata? Does it mean tũĩva mũsaala? Kwoou thĩna w'onthe wa the new model, twaĩlĩtwe tũitavya silikalĩ, lakini silikalĩ ndĩkwenda kwĩw'a. So kwa silikalĩ nĩngũmavoya wĩse kwĩthĩa nĩmakwenda kwĩw'a, nĩmaĩlĩtwe kwĩthukĩĩsya. Model ĩĩ twaĩlĩtwe tũmĩatavĩtye ta asomi, tũkũmĩa model ĩ na thĩna mwingĩ mũno. Nĩ kũ-press on parents. Nũndũ yu, ũndũ wasya, ethĩa kana kaku, ũndũ twasomaa nĩ kana kana kaa katw'ĩke ndakĩtalĩ, katw'ĩke engineer, kasomee mĩao. Yu course ĩsu ndwĩkona kana kaku kakakwata A syonthe. Yu ndwĩka ũte na uwezo wa kũĩva 200,000 kwa tamu. Na asyai anini matonya kũĩva mbesa isu. Na woni witũ nĩ kana twaĩlĩtwe ũsyoka kwa the other model, ambaye silikalĩ yaĩlĩtwe kũfaa kwĩthĩa ĩ fund education. Ũkesa kwĩthĩa onethĩa syana, wanafunzi nĩmakũĩva, mevo mbesa o nini, na wĩsa kwĩthĩa syĩvwa uniformly, ta ĩla model ĩna ĩvo, twevo 16,000 kwa kosi syonthe. Kwoou silikalĩ yaĩlĩtwe kwĩthukĩĩsya, twamea kwĩna mathĩna, yaĩlĩtwe kwĩthukĩĩsya. Lakini ningĩ Betty, tio wĩsĩ, silikalĩ ĩĩ twĩ nayo ndĩkwenda kwĩthukĩĩsya. Wanatw'ĩkana kana alimũ onthe nĩmeũthamĩĩw'a nthĩnĩ wa SHA. Maume, mũno mũno alimũ manatũmĩa MINET, tiw'o? Maume nthĩnĩ wa MINET, mambĩĩe ũtũmĩa SHA, na ĩtw'ĩka nĩ compulsory. Kĩĩ nakyo ũnakyosie ata kana wĩkyosa ata? Well, katika SHA onaku nĩwĩsĩ, ĩlĩtwe, Akenya onthe nĩmaĩlĩtwe kwĩthĩ, nĩmaĩthĩtwe mayasya kana SHA ĩna mathĩna mengĩ. Alimũ matũmĩaa MINET, lakini ĩthĩ kwa ma universities. Ka universities mbingĩ syĩthĩaa syĩ na medical cover sya athũkũmi moo, ambaye yu no mathi kwa masivitalĩ monthe, makatw'ĩka treated. Kwoou katika ma universities, well, mbingĩ tũikwatasya SHA wĩthĩaa twĩ na medical cover, lakini yu katika CBA ya 2025, 2029, nĩtũkwenda kũ negotiate cover ya ma lecturers monthe. Well, maybe twavika vo silikalĩ nũndũ yenda kĩla mũndũ athi SHA, lakini SHA ĩĩ nũkwona ĩna mathĩna mengĩ mũno. I think nũndũ ngũkwĩaa kana silikalĩ ya Kenya Kwanza nĩyaĩlĩtwe kwĩthĩa yĩthukĩĩsya, you know, citizens. Ũkesa kwĩthĩa ethĩa Akenya makwasya vaa vena thĩna, nĩmaĩlĩtwe kwĩthĩa maithukĩĩsya. SHA nĩyĩthĩĩtwe na mathĩna mengĩ na ataalamu ma health na ala na users nĩmethĩĩtwe mai complain kati na ĩũlũ wa challenges ila syĩ SHA. Silikalĩ nĩyaĩlĩtwe kwĩthukĩĩsya na nĩ kana ene nthĩ ũkesa kwĩthĩa maikũvinyĩka mũno. Yes. Ndongoi ya ODM Raila Odinga yu nĩ mũtũtia. Natiĩte aisukumĩĩa. Ĩsu nĩ ĩĩ nthĩnĩ wa universities, lakini ĩ ungu wa kĩsomo. Anethĩĩtwe aisukumĩĩa ayasya sukulu sya secondary syaĩlĩte ũtheew'a na kũũngamĩwa kana kũtwaĩwa nĩ serikali sya kaunti. Nũkwona kĩĩ kyaĩlĩte kana syaĩlĩte kwĩkala kũfandĩwa kana syaĩlĩte kwĩtha syĩ ũũngamĩinĩ wa serikali nene? Well, asante. In my opinion, nasya kũ devolve education ĩkethĩa ĩ mistake nene. Nũndũ katika syĩndũ ila sitaasiatiwe kwa ũũngamĩi wa central government nĩ kĩsomo. Na ũkasisya oyu, ona madakitali Kiambu, I think nũnonie maigoma, counties mbingĩ madakitali ti meve for some time nũndũ wa funding. Na kĩsomo ĩla kĩatw'ĩka devolved kĩetwe kwa ma county. Then alimũ makomĩsya kwenda mĩi kadhaa mate meve. So it's going to be a challenge, nĩkwatya nũndũ wa financing. In my opinion, ũkethĩa ne makosa manene kũ devolve education. Nũndũ education nĩ a key sector ya economy yonthe. Nĩ kana nthĩ yitũ yendee nesa, nĩ lasima twĩse kwĩthĩa nĩtũkwĩkĩa maananĩ kĩsomo. Na kĩsomo ti sector ya ũthaũkĩa. I think, for me, no kwasya ĩsu nĩ njuku nene mũno kũsũanĩa kana no tũ devolve kĩsomo kĩkoka kwa ma counties. Ta mũsomi no nasye kana kĩsomo kyaĩlĩtwe kũtiĩwa kwa central government na kĩinengwa, kĩifadiwa nesa, nĩ kana wĩse kwĩthĩa kĩsomo nĩkyanengwe the rightful place kwa education. I mean, kwa nthĩ. Okay. Yes. Yu nĩ syumwa itano wasyo kuma mwakoma. Nũkwona mũkoma ũyĩsosya matunda? Well, nĩtũnaĩ kotinĩ yo. Na koti yatũnenge 10 more days sya kũneena kana sya kwĩka audit. Kwoou twĩ na matukũ 10 ma kwĩkala vamwe na ma vice chancellors nĩ kana tũkwatanĩe. Kwoou probably wiki ĩĩ ĩtanathela no tũsyoka vaa Masakũ, twĩ vata Masakũ mũno. No tũsyoka vaa Masakũ twone kana nĩtũtonya ũkwatanĩa. Lakini twalea kũkwatanĩa, matukũ 28 koti ĩkaamũa. Lakini ĩ 7.9 yaĩ case tũendete kotini, nasya no nifafanue kidogo. CBA ya 2017, 2029, 17, 21, twokie twa negotiate namo. Ma vice chancellor ala tũ negotiate namo kĩama twĩtaa IPUCCF, Interpublic University Council Consultative Forum. Moka manengwe nĩ Bacon nĩ SRC, na twa negotiate namo, twakwatanĩa nesa na twathi twa register. Silikalĩ yatũnenge 8.8 billion. Na twakwatanĩa kana mbesa isu ingĩ makatũĩva the next financial year. Lakini ĩla twakwatanĩe na twa register kotinĩ, silikalĩ yaruka, yasya mbesa itũtalie nai. Na vai mbesa ingĩ maĩlĩtwe ũtũĩva. Na ĩkoani yathi kotinĩ na judge ethukĩĩsye ya silikalĩ yavana andũ ai mwaĩlĩtwe ũmeva mbesa ingĩ 7.9. Na mathi koti ya appeal, ma appeal. Na ĩla maapĩlie, kesi ĩsu yekala kwa appeal myaka 4 na ya collapse. Kwoou nĩ kesi ya mbaĩ twĩthukĩĩsw'e kotinĩ na nziti isu tũsyokete kotinĩ kwĩka ata, nũndũ no twaĩ vo. But coming to your question, ndiona nafasi nũndũ tũnengetwe matukũ 10 tũkwatanĩe. Twema ũkwatanĩa kwa matukũ aa 10, koti nĩ kumya uamuzi on 28. Kwoou I think kuma yu mũvaka either matukũ 10 kana 28, nĩtũtonya ũkwatanĩa, lakini silikalĩ yonany'a bado maikũtilĩa manani, lakini taitũ ta lecturers kana maprofessor ma university, tũvangie tũtevĩtwe 7.9, tũisyoka kĩlasinĩ. Okay. Na hatubanduki na hatuchezi. Na matukũ aa 28 koti yaamũa mũsyoke. Sorry? Koti ĩkaamũa mũsyoke matukũ asu 28. Wao, koti ndĩsa kũamũa tũsyoke, lakini ĩkaamũa tũĩvwe. Na nũndũ no yaamũĩte tũĩvwe. Kwoou koti yaamũa tũĩvwe, na tũivanga ĩ lazima tũĩvwe. Na ndikwona koti yasya tũsyoke tũneveve nũndũ it is our right. Na ĩ kĩndũ twakwatanĩe na twasaini. Kwoou silikalĩ yaĩlĩtwe kũtũĩva. Na 7.9 nĩ mbesa nini. Ũkasisya mbesa ii silikalĩ ĩũtinda yanangĩte kĩla ĩvinda. Yaĩlĩtwe kwosa time ĩkatwĩthukĩĩsya. Twĩ asomi, na tũithi ũkũna kelele mana. Na PS nĩ student witũ, ndatonya kũtwĩa kana ĩtũvĩtya masavu. Nithyĩ tũsomethasya masavu. Tũsomethasya every sector. Na we can't be wrong kwĩka masavu. Kwoou twoona tũithi on the street, then nĩmaĩlĩtwe kwona kana nĩmaĩlĩtwe ũtwĩthukĩĩsya na makeva mbesa sitũ, na makew'ĩa wanafunzi tei nũndũ nĩmaendee kũũmĩa mũno. Ona asyai nĩmaendee kũũmĩa nũndũ yu meva mbesa sya mana mbaĩ sikũtũmĩka. Yes. We ta National Organizing Secretary wa UASU, ũtonya ũtavya silikalĩ ata na mũno mũvĩa wa kĩsomo? Silikalĩ yaĩlĩtwe kwĩthĩa serious. Kĩndũ kya mbee, nĩngũvoya silikalĩ ĩtwĩthukĩĩsye. Na nũndũ mbesa ii nĩtwakwatanĩte namo na tũkasaini na tũkaregister kotinĩ, nĩngũvoya silikalĩ ĩtwĩve mbesa sitũ 7.9 billion. Na matwĩva ũu nĩtũũsyoka ũsomethya. Na ngũvoya silikalĩ ĩtw'ĩke more serious na university education, na model ĩĩ mpya metete, wĩse kwĩthĩa onayo nĩmame review, nĩ kana wĩse kwĩthĩa ndĩkũ oppress Kenyans. Yes. Ũkũlyo waku kwĩ ma lecturers ala angĩ ma imanyĩsyo sya public nĩ wĩva? Our members, ma lecturers ma public universities, vala mwĩ Kenya nzima, nenda kũmwĩa mũsibanduke. Kaeni ngumu. Ta ndongoi syenyu tũimũ let down. Na nenda ũmũkũlya vala mwĩ mũikasyoke kĩlasinĩ, endeleeni na mũgomo. Tugome mpaka we strike a deal. Mũvaka 7.9 billion syĩtũmwe kwa akaunti syenyu. Na mwakwata mbesa, ta twĩ ndongoi syenyu mũtũtavye kana nĩmũkwatie mbesa, tũka call off the strike. Mbesa sitevĩtwe tũyũsyoka kĩlasinĩ. Nũndũ nona masaa maendee na ũthi, ndĩsĩ ũtonya ndeto syaku sya mũthya nĩ syĩva kwĩ mũsyaĩĩsya witũ wa Mũtongoi TV, kwĩ Kenya yonthe, kwĩ alimũ onthe, kwĩ mũvĩa wa kĩsomo? Asante kwa ethukĩĩsya na Kenya onthe, nenda kwasya kana kĩsomo tũendee nesa, na silikalĩ nĩyaĩlĩtwe kwĩkĩa maanani sector ya kĩsomo. Na ningĩ nũndũ nĩneena na mbaĩ ya Mũkamba, nũkwona kana silikalĩ nĩtekũemwa nĩ maũndũ. Na twaĩlĩtwe ũvoya Ngai atũnenge silikalĩ ambaye nĩkũsisya maũndũ ma mwananchi. Na ningĩ nĩneena na mbaĩ ya Mũkamba, kana nĩvoya Akamba onthe tũkwatane na tũkwatane ta mbaĩ, twĩthĩe twĩ kĩndũ kĩmwe. Na nũndũ nĩtũkwona uongozi nũtwelekele, tafadhali nĩngũvoya mbaĩ ya Mũkamba tũkwatanei na tũ support our very own Kalonzo Musyoka nĩ kana akwate uongozi. Nĩwĩsa kwĩthĩa twakwata uongozi ta mbaĩ, uongozi nũtũthengee mbaitũ, tũkwatanei twĩnũkye uongozi. Asante. Nĩ mũvea nũndũ wa kũka kũneenea naitũ ĩũlũ wa mũkomo ũsu. Andũ aingĩ maikũeleawa nĩ kyaũ kĩendeeye, mew'a kwĩona mũkomo, asyai meona nĩmatũmie syana sukulu, mekũnĩwa simũ makewa Tũyĩũsoma, makewa tũma mbesa sya shopping, tũma mbesa sya rent, tũma kĩĩ na kĩĩ. So, Mũkoma wathela ĩngĩ, kethĩwa mũkeĩw'ana, ngakwĩta o ĩngĩ. Ũka ũtũtavye ĩ, serikali nĩyĩanĩisye mavata menyu, serikali nĩmwĩthukĩĩsye, serikali nĩĩlekilye mbesa. Na kethĩwa mũkasukumĩĩa funding ĩno ĩngĩ, mavikie na ũvĩndũany'a kana masyoke ĩla yaĩ ya tene, ũke ũtũtavye o mwendee na ũsukumĩa. Ndĩsĩ kana ve na mĩvango mwendee na ũsukumĩe ĩũlũ wa funding ĩsu. Funding nũndũ ithyĩ twatavisye silikalĩ, silikalĩ ĩyo yaĩlĩtwe ũtwĩw'a. Lakini silikalĩ ndĩkwĩw'a ĩkwĩthukĩĩsya mũno. Lakini tũineena o Kĩkamba, no nĩneene na asyai. Ala mwĩ na syana syĩ kũasa kũasa, nũseo mũkaneena nasyo. Ũkesa kwĩthĩa either nĩsyasyoka o mũsyĩ vandũ, nũndũ yu syĩ ku siendee, nitonya kũlika tabianĩ ingĩ ite nzeo, na ũkwĩsa kwĩthĩa siendee nesa. Kwoou asyai nĩmwaĩlĩte kwĩthĩa mũikũnĩa syana syenyu o simũ mũkamanya siendee ata, na no mũsyĩte sikasyoka o nethĩa no kyumwa kĩmwe kana o syumwa ilĩ sikasyoka o mũsyĩ, nũndũ ti ũseo kwĩkala ku. Nĩnĩsĩ ingĩ syĩ o kũasa, ingĩ no syana nini syumie form 4 the other year. Kwoou nĩ ngũneena na asyai, tafadhali asyai ma Kamba, ma mbaitũ, monitor, ĩkũnĩai simũ syana syenyu kĩla kwakya, mũmanye siendee ata. Na nũndũ mũgomo no ũendee, na at least kyumwa kĩmwe, syumwa ilĩ twĩ mũgomo, syana ila syĩ kũasa no sisyoke o mũsyĩ nĩ kana siikalike matabianĩ mathũku. Lakini ndinasya sisyoke mũsyĩ. Naneena Kĩkamba. Okay. Kwoou asyai nĩwavikia kwĩthĩw'a kĩtha wĩona kana ke vaasa, make sure no kasyoka nĩ kana mũkomo wathela, nĩmwĩsiasyaa news, nĩmwĩthukĩĩsyaa maredio. Mũkomo ĩla ũkathela tũkamũtangaasĩa nĩ kana ũvikie kwĩthĩa kana nĩwatũngwa mwana waku sukulu, nĩwamwete ekala naku o ĩvinda ĩsu wa mwana e ũsyaĩĩsyonĩ wa mũsyai ethaa ve ũseo. Na mũkomo wathela ĩndĩ wĩmũtũnga sukulu. Nĩ mũvea Professor nũndũ wa kwĩtĩkĩla kũka kũneenany'a naitũ na kũtũsomethya na kũtũtavya ĩũlũ wa mũkomo na kũtũtavya mũnango ĩũlũ wa kĩla mwendee na ũsukumĩĩa. Nĩ mũvea mũsyaĩĩsya nũndũ wa kũkwatĩana naitũ kuma vala twambĩĩe ũneenany'a nthĩnĩ wa kĩlungu kĩĩ. Nyie nĩkwendeea mũthenya wa kwaĩla nĩ na Professor Onesmus Maluki Mutio. Nakwa nyie nĩtawa Betty wa Mwania. Tinda nesa. Asante.